vantung gam ki-ukna sungah i zat penpen ding ahi. I master key i cih i tawhtangpi pen upna hi i cih mah bangin dena i gen ahi. Hebru Lai Siangtho a lian 11 a neu 4na panin ah paisuk leuleu ni. 4na sungah bang na gen hiam cih leh, a upna hang mah tawh Abel in Kain piakna sangin a san theih huaizaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. Pasian in ama biakna na sang ahih manin a upna hangin mihoih hi ci-in Pasian pahtakna a na ngah hi. Abel a sih zawh a sawtpi hi khin napi-in tu dong mahin upna tawh a hong gengen lai ahi hi. A hong gen lai, a hong gengen lai suak hi ci mawk. Sorry. Upna bangzah dongin thupi hiam cih leh, Abel pen si khin ta. Ahi hang ama i upna tawh a gamtatna pen tuni dong ciang mah hing tawntung mawk e. Hing tawntung mawk ahih manin ah tuni dong ciang mah tha hong piapia lai na na hi mawk cih pen hih tengah kimu thei hi. Upna hang mah tawh Abel in ah Kain piakna sangin ah ci maw, a san theih huaizaw biakpiakna Pasian tungah pia i cih tak ciang, hih Kain le Abel i biakpiakna pen Piancil a lian 4na sungah i muh hi. Pasian in ah Adam le Eva a bawl khit tak ciangin ah nuam takin ah kikhawl in ah lim takin ah ama kingdom a lungkim bang lianin ah Pasian gam pen vantungah a phut bangin ah leitungah phutin Pasian in nuamsa mahmah, lungkim mahmah in ah nitak sialin amau tawh kikhawlkhawm dingin ah amau tawh nuam taka omkhawm in ah Pasian hong hawh zelzel a, Pasian tawh lim taka a kikholhkhop kim laitak un ah dawimangpa in ah amaute a upna uh laihsak in ah a bawlpa Pasian sangin ah ama a a hoih zaw dan a khem ahih manin i theihsa tek mah banga tua pana hong kia, hong kiat tak uh ciangin ah Pasian huang sungah zong om thei nawn lo. Tua khit tak ciangin ah Pasian zia le tong zong hong sun nawn lo. Pasian zia le tong a sut nawn loh lam pen bang panin hong kilang pah lian hiam cih leh, amau kiang pana a piang a tate nih uh gamtatna panin ah Pasian gam le leitung ngaihsut zia, Pasian gam le dawimangpa gam a kilamdan zia hong kimusak pah hi. Tua ahih manin ah Pasian gam sungah a nungta uh hi leh Kain le Abel pen a ki-it lo mahmah ding unau uh hi. Ahi hangin ah unau hi napi in ah biakpiakna a bawlna uh panin ah kithahna hong piang hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian gam sungah a nungta tektek i hi hang, biakpiakna a bawlkhawm tektek i hi hang, biakinn khat i paikhop hang, la dawng khat i sakkhop hang, kikhopna mun khat i neihkhop hang, lungsim ki-el puak tam cih taka tam, hazatna tawh kidim tampi tak ki-om. A kigen siasia mah, a mai-a pulpit tunga siate ding gige mah, a nuai-a pawlpi mite in ah a hawmthaw a phunphun mah, a pulpit tung pan mah a pawlpi mite a hanhan mah, a taitai mah, mah tawh Pasian bia hi bilbel hi ve. Ahi zonga Pasian biakna sung mah panin ah galphual a suak tampi tak ki-om ahih manin ah, tua in bang lak hiam cih leh Kain le Abel bek tua mun sanah om hi lo a, tunin zong dawimangpa in ah ei sung mahmah ah galphual hong suahsuah ahih lam pen limtaka i kidop ding thupi hi. Tua ahih manin Johan a lian 4 a neu 23, 24na sungah Jesu in Samari numeinu kiangah bang gen hiam cih leh Pasian in kha ahi hi, ci mawk ahi ve. Biakpiakna a mana i biak ding pen tua mun santakah Jesu in ah tua Samari numeinu kiangah Pasian in ah kha ahi hi. Amah a biate in ah kha le lungsim takpi tawh, thuman thutak tawh biak kul hi, ci mawk ahih manin ah kha tawh biakpiakna a pha lo, Taksa bek i pai hangin Pasian kiangah i biakpiakna tung lo a, pawlkhat tenah i sumpi peuh paisak ziau lel, pawlkhat ten i sepna peuh paisak, pawlkhat ten i siamna peuh paisak. Gentehna inah worship makai a siam mahmahte, guitar tum siam mahmahte, ai kei leh makai a siam mahmahte, tua teng khempeuh pen i biakpiakna suah mawk thei hanga, tua teng i sep khit takte i lungkim ziau, i piak ding teng i piak khit takte i lungkim ziau, tua khit takte i sep ding teng i sep khit takte i lungkim ziau inah Pasian na a sem mahmah, Pasian a bia mahmah kisa hi ve. Ai hang kha sung taktakah, kumpi gam sung taktakah Pasian zia le tong tawh amah i biak theih mateng pen Pasian pen kha hi mawk inah, a kimu thei lo pa pen muh theih loh i sung pana kha tawh i biakpiak mateng amah a kilungdamsak zo ngei lo na na hi mawk ahi ve. Bang tong kilang hiam cih leh, bang hanga Abel i biakpiakna Pasian in sanga, Kain i biakpiakna Pasian in sang lo a hiam cih et tak cianginah, Kain inah ama i mita a hoih, ama cinsa mehteh mehgah sung pana bangci hoih inteh a cih teng hamzial phei inah pe ziau, biakpiakna tawi ziau. Ai hang Abel in bangci, a khawisa tuu paninah a limci penpen la inah go ngiat inah sisan tawh biakpiakna na na pia ahih maninah Pasian inah Kain a nolh. Bangci, nang zong limtak hih lecin nanga zong sang ding hing na ci mawk ahi ve maw? Nang zong limtakin hih lecin nanga zong sang ding hing ci hi. Ai hang Abel a pen bang tawh bia hiam cih leh sisan luang lo inah mawh kimaisak zo lo cih pen Adam le Eva a khialh phet a kipatin Pasian inah tuuno go a tuuvun tawh tuam inah amau pen a khialh phet uh a kipat inah Pasian focus na paninah amau le amau kifocus inah a zumuaina uh ong mu pah uh hi. Kingdom le Pasian gam ukna le leitung ki-ukna, leitung ukna i cih tak cianginah Pasian gam le dawimangpa gam a kilamdan sitsetna hih mun santakah khi nih ong musak hi. Khi khatna pen bang, Pasian gam sungah ei mahmah ki-en kha lo inah a nungta Pasian le ama minthan nading bek ki-focus ahi ve, ki-en ahi ve. Hih dawimangpa gam sungah bangci, aman ong focus sak pen kei, mihing pansana biakpiakna hi. Tua hi tak cianga kei ka sepna, ko a tua cite hi ung, ken tua zah sem ing, kei tua ci ing, kei tua zah pekhia ing, kei makaihna hi, kei huang sung peuhmah tua ci kei un. Tua teng tawh, rule tawh, regulation tawh, a diakdiak a bangci, religious spirit tawh ong pai tak ciang bangci, tua religious spirit i cih biakna ngeina tawh nakpi taka ong et tak uh ciang Pharisee-te le Judah makaite in Pasian Tapa nangawn sing tungah khailum ngam uh hi. Pasian i zia i cih pen kha tawh biakpiakna hi a, a kimu thei lo na mun pana Pasian in ei hong pang gige inah, aman bangci, Samuel kiangah, Jesse tapate khat sathau nuh nilh in cia a va pai takte Samuel masa a lian 16na ah Samuel inah a sathau bing deih taka manpah lian inah a muh takte aman Eliab pen mu masa, Jesse tate lak pana upa penpen, nambat khatna a tunsang, a melhoih, experience nei, Saul kumpipa i galkapsa hi mawk ahih tak ciang man zong a sathau bing manpah lian, bung dinga kithawite a sathau luang lo ci mawk ahi ve. Aman a bung lo hi lo maw? Pasian in phal lo ahih tak ciang sathau luang lo ci mawk hi. Saul hun laitakah pen mi nilh tawm ahih mana sathau luang. Ahi hang tu hun tak cianga Saul pen ka nolh hi ci mawk ahi ve. Saul pen deih nawn lo ahih tak ciang pai inla Jesse tapate khat ci ahi ve. Kua pen ci lo. Jesse tapate khat a vek uh a candidate a qualify uh hi maw. A vek uh a sathau nilh dinga a kigual ai ve. A bangci ding ia, Pasian in deihtaka a lamet vive uh hi. Ai zong bang, Pasian in ah Samuel kiangah mihingte muh bangin Pasian in mu lo hi. Mihingte nai le a tunsan nai zong, a melhoih nai zong, a thapuak ai zong, a pualam bek mitsuan in kei ka hih leh a lungsim en ing ci mawk ai ve. Tun ngaihsun le hang, kingdom i cih, Pasian i thuvaihawmna, Pasian i ukna, Pasian gamtangkona i cih mawk pen a kimu theite tung kinga loin a kimu thei lo pen tungah kinga hi. A kimu thei lo pen i cih pen bang? Lungsim ei ve. Tua mah Jesu in bang ci? Pharisee ten ah na nungzuiten khutsil loin ah an ne uh hi. Na nungzuiten Sabbath ni-in buh vui zut uh hi. Thukham zui lo uh hi, ci thapai e. Jesu in bang ci? A tumsuk in bangmah siasak kei, a pusuak khia hi zaw a siasak ci e maw. Tua a tumsuk i cih tak cianga khutsil lo a an nek lel takin bangmah siatna bawl lo e. Bawl phial le zong bang ci, a nepa le a sunga a tum teng a buai ding hi lel in kuamah buaisak lo e. Ai zonga a pusuak khia i cih takte lungsim pak pana ngaihsuna, Jeremiah 17na sungah lungsim in na khempeuh lak pan siahuai pen hi ci zen ai ve maw. Tua ahih manin hih lungsim pen a thupi dan pen, lungsim siangthote bekin Pasian mu ding a ci, Mate lian 5 a neu 8na sungah tua lungsim pana a pusuak khia pen in mi nangawn a thatsak zo ai ve. Bang hang? Kain in ah a sanggampa haza lo mahmah. A sanggampa biakpiakna, Abel i mawhna khat zong om lo hi maw. Biakpiakna a bawl mana thahna a thuak hi mekmek. Pasian um lo mahmah ahih mana, Pasian a biak mana thahna a thuak hi. Tunin zong bangci, maltaute, aina, hi bu a upna uh hanga a kikhailumte, a kidawtlumte, tanglai-a mi masate khawng bangci, a upna uh hanga humpinelka i balnemcip khawng a na ngah ziahziah. A dang en ta kei le hang, Daniel te lawmta teng khawng humpinelka i inn, bang ia, buk sunga, kua sunga a kikhesuk a upna hang mah ahi ve maw. Meikuang sung khawngah a kikhe gawp pen a upna hang mah uh ahi ve. Bang hang? A uppa uh amau tel lo mahmah, a kimu thei lo khat pa pen nak kihtak lo mahmah uh ahih tak ciang a kimu thei lote pen, a kimu thei pa pen amau lau nawn lo e. A kimu thei lo pa i lau a, i lungtang sungah zahtakna i neih leh a kimu theite kihtak huai lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bangci, kha le pumpi le lungsim nangawn hell khuk sungah a khul thei pa kihta zaw un, ci mawk ahi maw. Na pumpi bek uh hong susia theite kihtak huai kei lua ci ve. Kingdom a gengen ahi ve maw. Tua ciang Pasian sunga, Pasian kumpi gam tangkona i cih mawk pen, hiah biakpiakna i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Kain i biakpiakna sungah amah pen Pasian i zia le tong, sisan bawh ngiat ding, biakpiakna tautung i lut takteh si ngiat ding. Ei i sih phot kei leh hong nei ding pa, hong luah ding pa in i tungah bangmah mah sem thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah kingdom sunga upna tawh kalsuanna i cih pen, dena i gengen, i mi master key i cih, upna i cih mawk pen, tua upna tawh i kalsuan kei leh hong piang mawk tam maw, ka ngah tam maw, ka tuah ci tam maw, ci hi den ken, en sut kik den kei ve. A yang upna tawh kalsuan i cih pen, a upna hanga si a kul le zong a si ngam hi mawk ahi ve. Peter zu dena i gen mah bangin ah, a gunkuang panin ah pusuak khia cih mawk pen, ke leh a hiang zam kha inteh cih lai mawk lo a, tui hi mawk in maw. Tui tunga pai lian ding hi mawk ahih tak ciang tua pen Topa Jesu in hong pai in a cih lian cianga pusuak ngam cih mawk pen, upna i cih pen sih ngamna hi lam khat pan. Sih donga up ngamna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna in bang ci, Upna hang mah tawh Abel pen Pasian paktatna ngah. Bang hang, Kain in ahih leh ama mit a a hoih pen tawh, ama hih theih zah a a hoih pen tawh a piak tak ciang, Pasian i nget, Pasian i deihnam biakpiakna na hi lo. Ahi hang a naupa in ah Pasian i nget biakpiakna i cih pen si kibawh lo a mawhna mai thei lo ahih manin tua biakpiakna pen Adam le Eva hong khialh phet a kipat Pasian in ah amau le amau a kiseltawmna uh ahi theiteh pen nakpi taka ham a, nakpi taka vangbaih a, ni hong sat tak cianga, keu lai ahih tak cianga cing zo mahmah lo. Tua ahih manin ah mihingte i bangci ding hiam, hanciamna le mihingte i thukham zuihzawhna ahi zong, mihingte lampang pana i hanciamna tawh i biakpiakna pen cing zo mahmah lo ahih tak cianga Pasian in ah amau i maizumna a selsak nadingin huan sunga om tuuno go in ah, tua tuuno puan tawh, tua tuuno, sorry, tua tuuno vun tawh puan a a silhsak tak ciangin ah, nuai mu sawng, yati khempeuh maw, khuahun khempeuh a dal zo ding savun hong suak ta e maw. Tua khit takteh ni a sat hang zong hong keu nawn lo, guah a zuk hang zong hong vang nawn lo. A tawntung a dingah Pasian i hong bawlsak hehpihna savun bek mahin amaute pen bitsak zo bek hi. Tua mah bangin ah eite in gupna i ngahna zong Pasian i hehpihna hang bek hi a, mihingte hanciam zawh thu hi kei cih pen hong lak hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah theiteh tawh a kisel zo lo, a maizumna khempeuh uh pen Pasian tuuno ahi Jesu tanga lahsakna, theihsakna, etsakna ahi Eden huana kigo tuuno in a vun tawh a kituam tak ciangin ah, tua savun in ah amaute hong longchongsak, hong bitsak zo pan hi. Tua pen Abel in mu gige ahih tak cianga biakpiakna a bawl takteh aman tuuno tawh biakpiakna hong bawl, sisan luanna bekin, sihna lian bekin, Pasian mai-ah pai-a i ki-ap takteh, i biak takteh, Topa, kei a si hing, nang thu hong nei in, ci-a biakpiakna i cih takteh ki-ap pheina hi in ah, amah bia i cih takteh, kei sangin nang lian zaw teh, na hih bangbang hong sang ning, ka tungah na bawl bangbang piang ta hen, ci-a ki-ap pheina hi in. Nipi ni zingsang kikhop pen biakpiakna hi lo ei ve. Nipi ni zingsang kikhop bek pen biakpiakna hi lo, bang hang, i lungsim i kha khempeuh tawh a vekpi-a Pasian i ap khit zawh tak ciang, dena i cih mah bangin David pen sathau bang hanga kinilh thei hiam cih tak ciangin ah, a ute a tunsang mah taleh, a melhoih mah taleh, qualify phial mah taleh, Pasian muhna ah a lungsim uh pen za a za si lo, za a za ki-ap phei lo, awlmawh tampi tak nei lua uh ahih manin ah amau pen Pasian in ah cingsa lo. Tawpna tak ciang kua mahmah i phawk khak loh, a pa nangawn in ah a mangngilh zezen. Samuel in ah, siampipa in, Jesse, na tate khat mahmah zong om nawn lo maw? A cih takteh, oh, gamlakah tu cingcing khat, samsan thethawl khat om mah ei, a cih takteh, manlang tak va sam. Tua pa hong tun mateng nitak an kine lo ding hi, ci mawk ei me. Bang hang, tua pa pen a om mateng in ah vai kihawm thei lo. Pasian in ah tua pa a tun mateng a maban sotsak lo hi. Tua manin ah tu-ek nam phingpheng, gamlak nam phingpheng taleh, lawmpa pen hong ciah thelthel in ah, mihingte mitmuhna qualify vet lo e. Gamlak pana ciah hi mawk ahih ciah maw? A tunsanna mahmah zong cing lo. Ama i mel le sa mahmah zong cing lo. A pa nangawn in zong qualify a sak lo ahi ve. Lai Siangtho siamte bangin a gen takteh, David pen Jesse i a zi neu i ta hi ci lai ve. A ute tawh nu khat suak hi tuak lo lai maw? Eng tua bel a Lai Siangtho thu ci phot ni in ah. Bangbang hileh Pasian in ah tua David hong tun tak ciangin ah, thakhat thu a Samuel kiangah, na sathau nuh in, ci mawk. A sathau a nuhsak tak cianga tua pen hawkluan banga a lu tungah luang pah ziahziah tak cianga tua nia amah pen sathau kinuh lian. Tua pen a hang bang hiam cih leh David pen a lungsim siangtho ngiat. Aman pen mual lak guam lakah Pasian phat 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 phat. Bang hang hiam cih leh gam ganhing golpipi lak, a lauhuai lak, sahang humpi laka tu cingcing hi mawk ahih tak cianga ama dingah pen lauhuai den ahi ve maw. Lauhuai den ahih tak cianga tu a cinpih dinga Pasian na kun den kei a. Tu a cinpih dinga Pasian na kun den kei in Pasian tawh na om khawmkhawm, na om khawmkhawm. Kuamah dang tawh gamlakah a om loh hang amah Pasian tawh om khawm. Tunin en pen lawm hau lua mahmah in Pasian tawh om khawm kha lo. Vai hau lua mahmah in Pasian tawh vaihawm kha lo. David pen bangci lawm nei vet lo, amah kia Pasian tawh amah na lim om lua mahmah ahih tak cianga Pasian in a generation a khang kik tak cianga makai dinga Pasian in taksa. Hih pa in gamlakah kei hong zongzong a, gamlakah kei hong zonzon mawk ahih leh khuapi sungah zong kei hong zon inteh, kumpi inn ah zong kei hong tonpih inteh, kei lo tawh mapang kenteh. Hih pa in kei pen hih mual lak guam lakah, suang lak, lopa lakah kei hoih hong sa lua mahmah, ka hoihna phat a, singkungte aw khut beng in ci zezen a, a dang a khut betsakpih ding om mahmah lo sam ei ve maw, David a dinga maw. A kim a pam en le singkung bekbek, lopa bekbek hi mawk ahih tak ciang a muh khempeuh pen khut beng un ci ta ngial ei ve maw. Pasian tungah lungdam lua mahmah. Mual mu leh lah aman Pasian phat, guam mu leh lah Pasian phat, lui mu leh lah Pasian phat. Tui luang sialsial mu leh, aw, sakhite in hih tui, lui tui luang sialsial a lunggulh bang Topa ken nang hong lunggulh in ci den kei mawk ahih tak cianga Pasian lunggulh a thapai. Midang a om lo hang aman phamawh sa lo. Pasian a om loh ding pen amah a laitang na vilvil. Tua ahih tak ciang midang in a phat lo hang phamawh sa lo. Pasian pen aman phat cih taka phat. Amah a kiphat lo hang aman a phat ding pa tel lo mahmah ahih tak cianga mun nuam a om ciang beka Pasian tungah a lungdam hi lo. No? Na a sepna sungah bangci ding hiam, a hihna a bawlna khempeuh ah Pasian pa lo ah amah pen lungkim thei lo pa hi mawk ahih tak cianga a muh khempeuh tawh Pasian memat a, suang mu leh lah Pasian ko e, sing mu leh lah Pasian ko e, lopa pak banga a mu leh lah ama nuntakna le Pasian i khodan, Pasian i tawntung, a mang tawntung ahih dan teng memat kawikawi a Pasian a phat theih mawk teh Pasian a lungdam lua mahmah, a lungkim lua mahmah in ah hih pa pen kumpi suak leh, makai suak leh, a mite pen kei hong phatpih dinga, kumpi gam tangko ding ahih manin, ka gam phut ding ahih manin, cih pen aman mu mawk ahih tak cianga Samuel kiangah mite in a pualam a thupisak hang ken pen a sunglam lungsim en ing ci mawk ahih tak cianga lungdam thei nuntakna, Pasian a tawntunga kisam a kisa nuntakna, Pasian hoihna bangbang hitaleh a hoih loh pen lui kawm lak nangawna Pasian hoihna a mu thei teitei lungtang pen Pasian in kumpi gam phuh nadinga a deih lungtang na hi ciatciat hi. Tuate bekin Pasian kingdom key, Pasian gam tawhtang a tang theite na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih Abel i nuntakna zong bangci, amah pen amah i nuntakna ngiat ah Pasian bang dana kibia hiam cih pen ama i hoihsak tawh bia lo in ah Pasian i san theih biakpiakna zong ahih tak cianga Pasian in ah Abel tungtawnin tuni dong ciang thu hong gen hi ci mawk ahi ve. Tua man upna tawh biakpiakna, Pasian a lungkimsak biakpiakna pen a si thei lo, a hing tawntung biakpiakna hi cih pen hih tangah hong musak hi. Tua man upna i cih pen a kimu thei ziauziaute hi lo in ah, a kimu thei lo a hing tawntung nuntakna hi mawk ahi ve. Tua man tanglai-a i pu i pate upna i cih, upna tawh kalsuante, gentehna in ah Charles Finney te pawl, gentehna in George Muller te pawl, D.L. Moody te bek a kipan tua upna tawh a na kalsuante i kalsuanna mah tuni dong ciang i thalakna na hi mawk ahi ve. A hing tawntung na na hi hi. Tuni in ah i kingdom key bang zomto nuam lai i hiam cih leh Abel i biakpiakna bang hang hing a hiam? A kimu thei lo, lungsim khempeuh tawh ama i hihna si a, Pasian nuntakna ama sungah a phal maninah, ama mit tawh hoih a sak bang tawh bia loinah, Pasian i zia le tong le Pasian i deih banga a biak manin tuni dong ciang ama i upna na na hing hi cih pen hong musak hi. A ban zominah ngana ah a upna hang mahin Enoch zong sihna tawh kipelh hi. Pasian in ama kiangah lato ahih manin kuamah in Enoch mu nawn lo hi. Amah a kilaktoh ma-in Enoch in Pasian lungkimna ngah hi ci-in Lai Siangtho in a na gen hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi, ci mawk hi. Tunah Abel khit tak cianginah Enoch, Enoch pen sihna a mu ngiat lo. Pasian tawh a tonkhawm. Mangpau a walking with God ci mawk e. Pasian tawh tonkhawm cih tak cianga kei bang bel khatvei ton ziau khawng tawh lato dinga um lo kai ve. Kikhawlkhawl, kikhawlkhawl. Pasian in hopihpih, Pasian in a tawpna pen a bang ci. A lungkim lo mahmah mawk ahih tak cianga leitungah phalkik nawn loinah, bangbang hileh ka kiangah om suak mai o. Zin khawng, ahih kei leh lengna khawng nei a holim in i holim pen kitat thei mahmah lo, nuam lo mahmah ahih tak ciang giak le lo i cih dana maw. Pasian in bangbang hileh Enoch nang tuaksuk nawn dah le lo, ka kiangah om o ci-in Pasian a lungkim lo mahmah i mawk ahih tak cianga sihna mu lo zah donga Enoch pen Pasian in a kep tuni dong ciang amah bang a om lo hi mawk ahi ve maw. Tua ahih manin a upna hang bek mah tawh mi tampi takte in tua hun laitakin siatna a bawl laitak uh hi. Siatna tampi tak a bawl laitak uh hi. Ahi hangin Enoch bek in Pasian lungkimsak mawk in, Pasian tawh kikhawlkhawl hi mawk ahih tak cianga Pasian in ama kiangah lato hi ci mawk ahi ve maw. Ama kiangah a iplah mahmah, Pasian i iplah mahmah nuntakna pawlkhat om ahi ve. Jesu zong a kikholhpih nop diak pawlkhat om. Pel lo a, a ban tawntung Bethany khua a Mary le Martha inn a pel lo a, a sih kuan mahmah nangawn a bang ci, bang lai zen ahi ve maw. Tua zah donga Pasian in a iplah, Jesu in a kikholhpih nop, Pasian in a nop a sak, holim dinga nop a sak nuntakna i cih pen kingdom a sungah a phutte hi. Cihnopna bang ci, lengna nei in hong kihopih het kei in, mun hong kipia het kei le bel i lengnate sauvei khawl het lo sam ahi ve. Lengnate ciah bah hen na cih leh kong na hotte hangin hopih mahmah kei lecin bel sauvei tu mahmah lo sam uh ahi ve maw. Tua dan mah a, a Pasian min bel hi bilbel, a thungen bel hi bilbel, sauvei ngen zo mahmah lo, Lai Siangtho sim kei, lusuksan kei cih khawng tawh bel Pasian sauvei khawl zo mahmah lo dan ahi ve. Ei ang Topa nang lo tawh, Topa hong ompih lai in maw, Topa ci-a a kunkun. Ka tate lakah li nei in a li uh a hong belh dan uh kibang lo e. A neu penpen, muangmuang pen, a neu lai-a pen tawi leng ka angah om khin gegu, nu hong tawi in ci pawng, ci phapha e maw. Tua pen kawi khin gegu, nu hong kawi lai in ci e maw. Hawm thawh e, ka kawi pen hawm thawh, hong gak lai in, hong tawi lai in ci mawk e. Ka phei tungah om gegu, nu hong tawi lai in ci mawk e. Hong kawi lai in, hug me maw, carry me maw ci mawk e. Bangci dana ken hong carry thei lai ding, bang ci ding ci. Hawm thawh hi mawk e. Deih behbeh, deih behbeh e. Tua pen bang, hong ngai lo mahmah ahih tak cianga, hong it lo mahmah ahih tak cianga, ka angah om pen nuamsa ahih tak cianga kawi tinten ding. Tawmkhat kolsak kha lehang zong pen bangci ding a, a kia ding kisa e maw. Tua zah dongah hong bel e. In, a u dangte pen khan sungah om ziau in, oh, nu, nang om maw, ci ziau a, a lungkim ziau om. A angah, i angah hong zuan tantan a, a lungkim mawh om. Tua dan mah a Pasian i zuat dan zong pen hong musak e. A Pasian tawh om khawm mah Topa hong ompih in maw cih, ahi kan bang ci ompih ding, pawlkhatte bangin ah Emmanuel Pasian na ci uh lo maw, cik a hong nusia ngei a hia? Hi mah ve aw, hong nusia kei mah ve. Ahi zongah ama hong nusiat lohna, ama hong ompihna bel a tawntungah om hi mah. Ahi zong nang hong ompih lam na phawk hiam? Nang lampang pana sensitive taka ama i hong kithuahpihna bangtan tela, amah tawh bangza holim nuam a, amah bangtan mun pia i hiam cih hi maw kei maw? Tua man no, Enoch pen bang ci, amah pen kikhawl ngiat hi mawk ahih tak ciang Topa na sawtnate lat to phal nawn lo, cia sak nawn lo hi mawk ahi ve. A Enoch dildel zong bang ci, a innkuanpihte kiang sa Pasian kiang nuam sa cia nuam nawn lo hi lel ahi maw? Tua zah dong kikholhna pen Pasian lungkim lua mahmah hi. Tua ahih manin ah gukna dongah bang ci, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi ci mawk ahi ve. A tungah bang ci, Enoch in Pasian lungkimsak hi ci a. Pasian tawh a kikhen nuam ngiat lo nuntakna, Pasian up cih taka um a, Pasian bek a ci nuntakna bek in ah Pasian lungkimsak hi ci mawk ahi ve maw? Tua ahih manin ah bang na ci lai hiam cih leh, Pasian kiang a zuan mi peuhmah in ah Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi ci sese ve. Khatna ah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo, Pasian kilungkimsak zo lo. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo i cihte, Pasian a lungkim teh ahih lah mahmah khat zong om lopi. Dena i gensa mah bangin ah Daniel zong ni khat thum vei thu a nget mana, kumpipa in ah a meng koih mawk ahih tak cianga, ni khat thum vei thu a ngetna a tel tak cianga, a gilkial mahmah ni thum sung bang a na kingolh humpi thong sungah, humpi kua sungah Daniel khiasuk ding hi ta. Ahi hang Daniel in ah kumpipa thu a kimut thei, Sayut Satan tawh a om thupiakna sanga a kimu thei lo a Pasian pen Jerusalem lam nga a biakpiak ding pen amah na lau lo zaw mawk ahih tak cianga, aman pen lungsim bek hi lo, kha beh pumpi tawh hell khuk sung nangawn a khia thei pa pen the real God hi, a lauhuai zaw hi, a taktak hi zaw hi cih na tel ahih tak cianga, aman tua teel in ah a lauhuai mahmah kumpipa thu pen awlmawh loin, a lauhuai zaw kan lai a kimu thei lo Pasian pen na lungkimsak lua mahmah ahih tak cianga, mihing mitmuhna a lauhuai mahmah ahi hang humpi a kimu thei kei maw? A gilkial lua, kesuk lian le hap khat a suah lian ding tua thong sungah a kiat tak cianga, Daniel nadinga a kamka humpi pen a kamah vantungmi tu ziuziau ahih cianga cip thei nawn lo ci mawk e. Cip thei nawn lo, Pasian lungkim lua mahmah ahih tak cianga Daniel pen Pasian ompihna sungah, Daniel pen amah beka i muh hang a kiatsukte Pasian tawh kikhawm hi mawk ahih cianga, Pasian peuhmah a bawlpa pen a bawlsa nate na valh tum ding cih peuhmah a piang thei lo e maw? Tua hi mawk ahih tak cianga thuneihna khempeuh a nei Pasian tawh Daniel kumsuk mawk ahih tak cianga, humpi gilkial i thuneihna pen cihtak mahmah sam lo ahi ve maw? Tua mah bangin ah Mosi zong bang ci, Pasian a lungkim lua mahmah mawk ahih tak cianga, San Tuipi pai phei lian le uh a veka a nawk tum mang ding, a tum cip mang ding kim lai pen Mosi tungah Pasian lungkimna om ahih manin ah, a ciangkhut zan phei in ci-in ah, a zan phei lel pen bang ci, tuite lehluan ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah bang ci, Tui pen Pasian bawlsa hi mawk in ah, luang in a cih ciangah a luang, khawl in a cih ciangah a khawl. Late 104-na sungah bang ci, guntuite le leitung leitangte nangawn a luantan ding uh gamgi phuhsak hi ci mawk e Pasian in maw. Gamgi phuhsak in a luanna tan ding uh pen thu pia in khen linlian hi, a gamgi ding uh bawlsak hi ci mawk e maw. Tua zah dongah thu nei, tuipite no hi ciang bek luang thei ding, mualte no hi ciang bek a kinga ding cih pen Pasian i kammal na hi mawk e. Tua hi ciah tua zah dongah thu nei Pasian hong lungkim te maw, ei nisim nuntak nading ciang a haksat loh dan. Leitung vantung a nei pan ah Abraham tungah Pasian a lungkim lua mahmah ahih tak cianga Pasian in ah, Roma lian 4-na sungah Pasian in Abraham pen leitung gam in pia ci mawk e. A gam luah dinga pia hi zen ahi ve maw. Ei pen i gam luah ding nangawn tam hiau lo bang kituh kei in a ga mun zum kong mang kong bang a kitun liang om hi ve maw. Ahi hang Pasian in Abraham pen leitung a gam dinga pia ci mawk e. A gam luahsak hi ngiat e maw. Tua manin Abraham tate na hih manun ah ci, Abraham thupha no tungah om ci. Galatia lian 3 a neu 29-na sungah Abraham i suan le khakte hi mawk ahih tak cianga Abraham hangin ah maw, Jesu Khazih sungah eite zong gam luahza a ngah hi mawk ahih tak ciang leitung pen i gam hi mawk hi. Leitung pen i gam hi mawk ahih tak cianga ei a ahih lam phawk lo in ah gam neite khawng pen thupi sa lua mahmah e en. Aina, gam neite khawng thupi sa lua mahmah. Tua ahih manin ah Kingdom Key, vantung gam tawh, kong tawh khat gen pak lai le hang. Mate lian 8-na sungah Jesu in ah, Mate lian 4-na sung pana ka nungzui in ci-a a sap pawlkhat om. 8-na pana bang ci, 29 kim pawl en suk le hang. 8-na pana bang ci hiam cih leh, pawlkhat in ah a nungzui nuam e. Mihau tangval pan ah, Sia aw, na nung hong zui nuam ing, a cih takteh Jesu in bang ci, ka nung nung zuih nop a leh hih thu na ngaihsut mahmah kul hi. Ngia in kua nei, vasa in ah singdawn ah bu nei. Ahi hang mihing tapa a lungak nading om lo hi, tua pen na tel kul hi ci. Tua mah hong zui zo kei ni teh a ci ve. Na kipiakkhiat ngam kei leh, na muh khawh bangmah a om lohna munah kipia ngam kei ni teh a ci ve maw. Tua manin nungzui suahna pen a kimu khol lo a gamtatna hi. Neih kholh mahmah om lo e. Amah khan zong om lo. Tua mana bang ci, mission a khah tak cianga nihta nihta in pai un. Sumbawm pua thuah lo ding, khedap keng thuah lo ding, thungip pua thuah lo ding. Hi lai ve. Tua khit takteh bang ci, pai unla, inn khat peuh na lut tak uh ciang, kong hot a leh nopna tua inn sungah puak unla, tua inn na tun tak uh ciangin hong san kei uh a leh, hong deih kei uh a leh, na khe buan uh, na khe tunga om khe, bang ahi a buan, ahih kei leh leivui singkhia unla nusia un. Mangte pau le not a big deal hi lel ahi ve. Nungzuih suah cih khawng pen bang ne dinga, kuan zi nung do dinga, bang ci nuntak dinga, bang tan pai dinga cih diat duat tawh ngaih sunsun le hang bang ci, Babylonian calculation pen kizang thei lo dan ahi ve. Tuat kholh peuhmah a om lo, a hang bang. Hong sik ding pa na muan le pen tuat kul lo dan ahi ve. Tua mana Jesu in bang ci, ngia in kua nei, vasa in bu nei, mihing tapa a lungak nading om lo. Tua cianga hih mihau tangvalpa in pen tuat ngiat ahih tak cianga, aina, i sia hi mawk ahih tak ciang ama teaching hoih lo mahmah, ama thuhilh pen hoih lo mahmah in ah, na lamdang tampi bawl mawk a, a nungzui leng kiminthang khop lel ding ahih takteh cih tawh a zui nuam dan hi tuak ahi ve. Tua hi ciah Jesu in bang ci, na lamet bang, na muhkholh bang, na ngaihsut bang hong pian loh ni tak ciangin ah na lungkia ding ahih manin ah, tua pen hong zui dah zaw in ci maw. Tua man ka nung hong zui dingte pen a tuat khol lote, kisam thuahthuah a sa lote, ahi bang lian a a pai ngamte, khangluite pau leng suangtat sat ngamte pawl maw, a kek koi lawng ngam lelte pawl maw, hai a cihna hi lel ahi ve. Tua ciang Paul in bang ci, "We have the mind of Christ," ci maw. Eite in Khazih lungsim i pai hi ci. Bang hang hiam cih leh pilna, leitung pilna peuhmah in ah kha pilna pen bangmah mah muban lo ahih tak ciang a, muhna tawh na kalsuan peuhmah leh upna tawh pai thei lo ding cihna. Muhna tawh a kalsuante pen upna tawh pai thei lo hi. Ahi zongin eite pen muhna tawh i kalsuan kei a, upna tawh i kalsuan hi ci hi mawk in ah, na muh kholh peuhmah tawh vai i hawm ah leh upna sungah kitung hak mahmah ahi ve. Up ding haksa mahmah. I tuat tuat khit tak ciang a, sum tua zah cingin cia i cih tak ciang a i pai pen upna kici lo e. A om vet lo, pai ngam phengphang, bang ci ding cih thei lo, pai ngam phengphang, ding ngam lel cihte pen upna hi mawk in. Hih panin ah khatvei gen kik le hang, kingdom key i cih mawk pen, vantung gam tawhpi pen bang hiam cih leh, a kimu theite ah i lungsim nga lo a, a kimu nai lo ah hong sik ding hi cih lametna tawh muan ngamna i cih Hebru a lian 11 a neu 1-na mah hong tung kik zel ahi ve maw. Tua ahih manin ah upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo cih tak ciang a, a Pasian pen belh cih tak a bel a, up cih tak a i up mawk tak ciang a, aman hong vaihawm loh phamawh hi mawk ahi ve. Hih pen vaihawm kei leng ka min dai petmah ding ahih manin ah, Dr. Myles Munroe in bang ci, sang ka kah tak ciangin ah ci, ka sangsap ding a om loh tak ciang kei pen Pasian kiangah bang ci zel ka hiam cih leh, Topa aw, sangsap kipia kei peuhmah leh kei ka min dai lo ding a, nang dai zaw ding na hih tak ciangin nong vaihawm kul hi ka ci ci e maw. Ka ngen kei ci e maw. Ka ngen kei. Ama tavuan ahih lam ka remind ci e maw. Pasian ka phawksak ci e maw. Tua ahih tak ciang aman ngetna i cih pen bang ci, Joyce Meyer in ah, "Believer is a beggar," a cih dan a maw. A umten a ngen hi ci e maw. Thu um mi cihte pen a ngente hi ci maw. Ahi hang a disciple te pen a ngen hi nawn lo in ah bang ci, declarer. Declare le, Pasian kiangah ka ngen kei hi, Pasian ka remind ci e maw. Tua ahih tak ciang a, hih nangmah um a, nangmah min tawh a sang a kah hi mawk ka hih tak teh, hih nong vaihawm kei peuhmah leh na min dai lo ding ahih manin ah na nong sep kul ding hi, ci a amah tavuan pia a, amah bang ci a, tavuan ka luai ziauziau ci e maw, ka remind ziauziau ci mawk e. Tua man lai ka vuan tak teh zong, kei bel hahkat cih tak hahkat. Ahi hang hih ka hahkatna peuhmah tawh pen na minthang zo lo ding ahih manin, Topa, hih ka mat ah na nong sep ngiat kul ding hi ka cih tak ciangin ah ci, anrak theih thum bang ka ngah ci e maw. Honorary pen nih bang ngah hi tua kai ve. Doctorate pen thum bang a ngah hi maw kai ve lawmpan maw. Tua pen a hang bang. Kingdom key ka theih man hi ci viuveu a man maw. Kei pen a kong tawh tawh hong hong kaih mana kei tua zah a ngah hi ci ziau e. Cihnopna bang. Kiphatsak huai tawh kibang. Ai kei leh a sang zo lo zong tampi tak om inteh. Ai zongin ah a pa muang lo mahmah, a uppa muang lo mahmah cihna hi mawk hi. A uppa muang lo mahmah i manin ah tangthu, tangthu ka cih hangin a thupiang taktak khat, gentehna khat pen nidang pekpek a ka gen ngei khat hong phawksak kik zel in ah. Khatvei innkuan nih kihawh in ah a tate uh kimawlmawl cia. Kimawlmawl in ah tua le a tate uh pen ta inn that sangpi pan amau i a bang ci ding ia, a sangpi pan a kahto in, tausang pan a maw, kahto in ah a sang pekpek a tun tak uh ciangah kum ngam nawn lo uh a tate gel uh maw. Kum ngam nawn lo ahih tak ciangah, a kum ngam nawn lo tak ciangah amau pen awng ke, ong na khat in, ong huh in ci-in ah awng ke in ah. Tua a lengna pa i tapa zong kah, a inntekpa i tapa zong a kah hi na. Tua ciang inntekpan ka laisai tawh tausang tuk mah ah no pawl bang lo khat hi leu cin lauhuai lo dia tak ciang manlang tak ong kum in ci. A kum dan ding uh la thei lo tak ciang a inntekpan bang ci. Hia ong pang ning in ah ong tuak ziau vo ci. Ong pang ning ci. Tua a cih phet a a tapa pen pheksa tuak. A yang a lengna pa pen tuak ngam mahmah lo. Tuak ngam mahmah lo. Ong tuak in, en in na lawm man hi lo ka hiam? Na lawm zong tuak khin ta hi, ong tuak in ci. Tuak ngam mahmah lo. A tuak ngam mahmah lo tak ciang a tua inntekpa na a lengna pa, a pa sam maw. Ken ka sapsap a ngah zo keng, nang sam dih in cih tak ciang a a pa ang pusuak. Oh, hi maw ci a pa pusuak. Come on. A cih le phiksa tuak lian ci maw. A hang bang. A pa hi lo eh tak ciang a inntekpa pen a man muang lo ai ve. A yang a tapa pan bang ci. A pa hi lian eh tak ciang a bangmah nih vei pau kul lo pheksa tuak lian. Ama pa taktak ong pai takte bang ci. Question tho kul nawn lo pheksa tuak hi lian. Tua ahih manin i pa a kibat loh manin maw, i muhdan zong kibang lo hi. Ei pa tektek ang sungah kituak ngam ai ve, a thu a maw. Tua ahih manin ah kua hiam i pa? Vantung le leitung a neipa i muan le bel a thuapthuap a i neih loh hang zan i mut mawh nading mahmah a om lo dan ai ve a thu a maw. Neih kholh zong kul sese lo. Neih loh hang zong phamawh lo. A kisik nuntakna cih pen a sin dinga Topan ei ong deih ngiat hi cih a thakin ah phawk le hang ut mahmah hang. Tua manin ah tuni-in ah bang gen nuam phadiak i hiam cih leh kingdom key sungah, kingdom sungah i currency ahi, i zatpi pen sumzuak sumleina a i khekna, i phalena, i zat dingpi penpen vantung gam ki-ukna sungah upna lian bek mah hi mawk ahih manin ah tua upna pen a kicing i nei hiam? Tua upna in ah na cidam nading a lei zo hiam? Tua upna in ah na pil nading a lei zo khop dingin i nei hiam? Tua upna in ah leitung nuntakna dia kisam khempeuh a lei zo ding hiam, a khek zo ding hiam? Tua ahih manin a sum a, Kawlgam sum a lik a bak a i pidim i neih hang US a kizat theih het loh mah bangin tu laitakin i nuntakna sungah leitung ci le sa a ding tampi tak i neih eu au hang vantung a dingah a kimang lo hon khat a kemkem kha a, a buaipihpih i hih khak loh nadingin tuni-in ah kingdom key ahi Pasian upna, Pasian ki-ukna tawh i nuntak theih nadingin ah a thupi penpen pen tam nei ta kei kei lecin na neih sunsun pen na omna gam i a kizang sum ahi ding thupi hi. Tunin nang zat na omna mun, citizen na suahna mun, na gam mi suahna mun i currency ahi a kizang sum na zat theih nak le tam na neih sese lo hang na deih zahzah pen, na deih bangbang pen khek theihna hi teh cih pen tuni-in ah i sin ding. A diakdiakin ah dena Bill Johnson, Bill Winston i gen mah bangin ah pek 5 ahih kei leh dollar 5 tawh sin phot, dollar 20 tawh sin phot, tua upna practice ngiat ding hi hang. Upna tawh kalsuan ngiat ding. Tua upna pen a neuneu pana i sin tohtoh, i sin tohtoh pen i hangsan semsem, i hangsan semsem tak ciangin ah mualkin zosak ding upna Topa in ah ong hangsak ngiat ding hi. Nunga i gensa mah bangin ah an kamtang cia bekbek upna in zong mualkinsak zo ding hi a cih tak ciangin ah a an kamtang cia a pha ei upna na hi zaw lo in ah ei a dinga mualpi ahi a lian mahmah pen Pasian mitmuhna pan an kamtang cia hi mawk in ah Pasian muhdana mu ding. Mihing muhna a lian mahmah ahi hang Pasian muhna ah nak neu lo mahmah mawk ahih tak ciangin ah i uppa i tel ngiat ding. A tawpna penpen ah bang ci hiam cih leh hiah gukna a tawpna ah Pasian kiangah A zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna, ci mawk ahi ve. Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci mawk ahih tak cianga, Pasian om takpi ahihna um ding ci mawk inah, a om takpi ahihna um cih pen kei bang thuthuk sa lua mahmah ka hi ve. En pen gal up mawk ih tak cianga, a gal a i up tak cianga, ei hih zawhzah bek Pasian in a hih thei dinga sa e. Ei i mitka a i bawl zah cia bek Pasian inah a hih zo dinga i sak tak cianga i upna khauh pai lo e. A yang Pasian i hih theihna pen a liat mahmahna, Pasian pen a gol mahmah ahihna pen i muh theih ngiat ding thupi. Tua ahih mana David in bang ci? Oh, magnify the Lord ci mawk ahi ve maw. Pasian liansak un ci e. Ei bawl tawma amah a lian ding hi lo. Ahi zongin Pasian i et dan le i muh dan pen liansak mahmah ding. Cihnopna bang, Mount Bellew tawh a ki-et tak ciang a neu mahmah nangawn zong a golpi a mu thei mawk ahih tak cianga, tua mah banga Pasian i et dan pen upna Mount Bellew tawh zanga Pasian i sep theih pen i ki-remind den kul, i kigen det kul. A hang pen bang, Pasian om takpi ahihna um hen ci mawk ahih tak cianga, Pasian om takpi ahihna, na kiangah Pasian ding takpi leh, na mai-ah Pasian ding lian leh, na mai-ah a Pasian lian, na kiangah Pasian lian a din lam pen na muh theih takteh, a kimu thei lo pa i muh theih takteh maw, i muh theihnate pen lauhuai nawn lo e. Tua ahih tak ciang a kimu thei lo pen i muh theih nadinga a lauhuaina i sak khempeuh pen a kimu thei pa i focus luat tak ciang, a kimu theinate i focus luat takteh a kimu thei lo pa pen en mu thei nawn lo, um zo nawn lo. A yang muh theih loh pa pen i sungah goltaka i muh tak cianginah leitunga i lau mahmah teng khempeuh pen hong veng ding hi. Tua ahih maninah tu laitaka a popular mahmah, tu laitaka i lau mahmah ahi COVID-19 bang a kimu thei lo, kuan ngah, kuan kem, kua tungah kilawh cih pen a kimu thei lo ahi ve. Ahi hang a kimu thei lo veve lak paninah tua kua kua in ngah ta in kua kua tungah om phial mah ta leh tua teng khempeuh pen bangci hong dalsak leh tua teng khempeuh huih laka val khialkhial pulnatna, i kim i pamah mi 1000, mi 10000 a puk zongah puk kei nute hong ci. COVID-19 do nadinga Psalm 91 kimang thei mahmah hi cih maw. Lauhuai lo. Late 91 tawh i lau mahmah i COVID-19 19 pen 91 tawh do ni cih tua a khupna inah tuni thang pe nuam i ngei. I tan ciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen.